Բարի լոյս, քոյրեր, աս ինչ գեղեցիկ օդ, կապոյտ երկինք, գունաւոր տերեւներ, փառք կու տանք Աստուծոյ, եւ մենք կը շարունակենք այս ամիս Thanksgiving-ի մասին խօսիլ, քանի որ ինքը ամէն օր պէտք է փառաբանութիւն ընենք, չէ՞, ամէն օր պէտք է շնորհակալութիւն յայտնենք Աստուծոյ, բայց կը մոռնանք, որքան յիշենք, այնքան մեզի համար օգուտ է։ Անցեալ շաբաթ նայեցանք, որ Յիսուս ինչպէս շնորհակալութիւն յայտնեց, չորս տարբեր տեղեր, որ շնորհակալութիւն յայտնեց Աստուծոյ։ Եւ այսօր ուզեցի ուշադրութիւնս դարձնել կիներ Սուրբ Գիրքի մէջ, Նոր Կտակարանի մէջ, որոնք Յիսուսի շնորհակալութիւն յայտնեցին։ Ըսել չէ բացայայտօրէն thank you ըսին իրեն, բայց իրենց կեանքը, վարուելակերպը եւ ընդհանուր կեցուածքը շնորհակալութեան եւ փառաբանութեան կեցուածք մըն է, որուն կ'ուզեմ այսօր նայինք։ Եւ մենք ինչ կրնանք սորվիլ որպէս կիներ իրենցմէ, քանի որ մենք կիներ ենք եւ կ'ուզենք Սուրբ Գիրքի կիներէն սորվիլ, ինչ դասեր կայ մեզի իրենցմէ։ Նախ եւ առաջ ըսեմ, որ շնորհակալութիւնը, երախտապարտ զգացումը, երախտապարտութեան զգացումը դրական դիրքաւորում մըն է, այսինքն positive attitude մըն է, որ կ'ազդէ մեր հոգեկանին եւ առողջականին վրայ։ Համամիտ էք հետս։ Շնորհակալ հոգին սթրես հորմոն մը մեր մէջը դուրս կը հանէ, որ մեզի կը հանդարտեցնէ։ Okay։ Իրականութեան մէջ, ներողութիւն, սթրես հորմոնը կը նուազեցնէ։ Այնպիսի վիճակի մէջ կը դնէ մեզի, որ այդ սթրեսը, որ մենք երբ որ panic կ'ընենք կամ իրար կ'անցնենք, աման աման կ'ընենք, ասանկ, մարմիննիս այդ հորմոնները որ կ'ելլէ, շնորհակալ հոգին ատի կը պակսեցնէ կամ կը նուազեցնէ։ Ուրեմն, շնորհակալ անձին կեանքը բարելաւուած վիճակի մէջ է միշտ։ Շիտակ եմ։ Այո։ Ֆիզիկապէս ի՞նչ կ'ընէ, նախ լաւ քուն կու տայ։ Աղուոր կը քնանանք, խորունկ կը պառկինք։ Սրտի տրոփումը կ'իջեցնէ, այսինքն սիրտը արագ չի զարներ, ճնշումը կ'իջեցնէ, կը նորմալցնէ։ Immune system-դ կը զօրացնէ, այսինքն դիմադրականութիւնդ, որ միկրոպներու դէմ կրնաս պայքարիլ։ Ասոնք ֆիզիկական կարգ մը բաներ են, օգուտներ են, երբ որ մենք գոհունակ հոգի ունենք, շնորհակալ ենք եւ փառաբանութեան այդ կեցուածքին մէջ ենք։ Յարաբերական գետնի վրայ շնորհակալ անձը յաջող յարաբերութիւններ ձեռք կը ձգէ։ Քանի որ երբ որ մէկուն միշտ շնորհակալութիւն կը յայտնես, դիմացինը երախտապարտութեան զգացումը դրական ձեւով կ'առնէ եւ ինքն ալ կ'ընդառաջէ քեզի։ Ճի՞շդ եմ։ Եթէ խոժոռ երեսով, ծուռ երեսով, ասանկ body language-ներ կայ, ասանկ մենք երբեմն կ'ընենք, գիտես, շունչ առնելով, քալելու ձեւդ, դիմացինը տեսնէ, կը հեռանայ քեզմէ։ Շիտակ չէ՞։ Ուրեմն շնորհակալ անձը ձեւով մը կը բանայ, յարաբերութեան դուռ կը բանայ իր չորս կողմի միջավայրին եւ մթնոլորտին հետ։ Եւ աւելի մտերիմ կը դարձնէ յարաբերութիւնները։ Դիմացինդ կը վստահի քեզի, որ ապահով կը զգայ, որ բացուի, խօսի եւ աւելի, ասանկ, յարաբերութիւնը մակերեսային չըլլար, հապա աւելի խորունկ, մանաւանդ որպէս հաւատացեալ, քու կեանքէդ կրնաս աւելի վստահիլ եւ բաժնեկցիլ դիմացինին հետ, երբ որ նկատես, որ գոհունակ անձ մըն է։ Միայն մենք աս ամէն ճշմարտութիւնները լաւ գիտենք։ Նորութիւն մը չէ, նոր բան մը չըսի ձեզի, բայց ամէն օր ալ կը մոռնանք։ Ես ինծի կ'ըսեմ, ես ինծի կ'ըսեմ, քանի որ ամէն օր ալ կը մոռնանք, քանի որ գիտնալը միայն մտքի գիտութիւն է, չի բաւեր, ատիկա հոգիին անցնել պէտք է, եւ անոր համար այսօր ուզեցի նայել, որ այս կիներէն ինչ, իրենց դիրքաւորումները ինչ կը տեսնենք Յիսուսի հանդէպ, եւ անկէց ինչ շնորհակալ կամ գոհունակ հոգիի դաս կրնանք առնել իրենցմէ։ Առաջին կինը, որուն կ'ուզենք նայիլ, անուն չունի։ Ընդհանրապէս Յիսուսի հետ յարաբերութիւն ունեցող կիները Նոր Կտակարանի մէջ շատերը անուն չունին։ Օրինակ, քանանացի կինը կ'ըսուի, սամարացի կինը, այդ տեռատես կինը, որ արիւնահոսում ունէր։ Կիներ անուն չի կայ։ Աս կինն ալ անուն չունի։ Եւ ասիկա մեղաւոր կինն է, այդպէս կ'ըսուի։ Երեւակայեցէք, որ քու անունդ մէկը ածական դնէ մեղաւոր կին։ Պատկերացուցէք, գիտես, մենք կ'ըսենք ուրիշին շատախօս, ատի շատախօս եկաւ կամ փողոցային եկաւ կամ ինչ անուններ կու տանք ասանկ մարդոց։ Ածականով իրենց կը նկարագրենք։ Ուրեմն աս կինը մեղաւոր կին։ Եւ աս կինը ի՞նչ ըրաւ Յիսուսի եւ ինչպէս արտայայտեց իր գոհունակութիւնը։ Ղուկաս 7:36, հաճիս, Սիլվա քոյր։ Փարիսեցիներէն մէկը կ'աղաչէր անոր, որ իրեն հետ հաց ուտէ։ Ան ալ փարիսեցիին տունը մտաւ ու սեղան նստաւ։ Եւ ահա քաղաքին մէջ մեղաւոր կին մը կար, երբ իմացաւ թէ անիկա Փարիսեցին տունը սեղան նստեր է, շիշ մը անուշահոտ իւղ բերաւ։ Շնորհակալ եմ։ Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն, այս կինը երեք բան ըրաւ։ Երեք բաներ ըրաւ այս կինը։ Եւ իրականութեան մէջ, կրնաս 38-րդ համարն ալ կարդալ, Սիլվա քոյր, հաճիս։ Okay։ Ու ետեւի կողմէն անոր ոտքերուն քով կեցեր կու լար եւ արցունքովը սկսաւ անոր ոտքերը թրջել ու իր գլխուն մազերովը կը սրբէր եւ կը համբուրէր անոր ոտքերը եւ իւղով կ'օծէր։ Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն երեք բան ըրաւ այս կինը։ Առաջին, արցունքով ոտքերը թրջեց։ Այսինքն ոտքերը լուաց։ Գիտէք, հին ժամանակ սանդալ կը հագնէին բաց, եւ ճամբաները աղտոտ, փոշի, ցեխոտ։ Երբ որ մէկու մը տունը երթաս, ինչպէս մենք հիմա կօշիկ կը հանենք հոս, իրենք ալ դուռին առջեւը ծառայ կ'ունենար տանտէրը, որպէսզի հիւրին ոտքերը լուայ։ Բայց ինչպէս ետքն ալ պիտի տեսնենք, Յիսուս ըսաւ աս մարդուն, Փարիսեցիին Սիմոնին, որուն տունը հրաւիրուած էր, «Դուն իմ ոտքերս չի լուացիր»։ Ըսաւ, աս կինը ինչ ըրաւ, ոտքերը լուաց, առաջին։ Ինչո՞վ լուաց ոտքերը։ Արցունքով։ Որքան պիտի լայ կին մը, որ ոտք լուացուի։ Այսինքն մի քանի կաթիլ արցունք չէ ասան, կոկորդիլոսի արցունքի պէս։ Այսինքն ինչչափ կը հեծկլտայ կոր, կը փղձկի կոր, կը յորդի կոր արցունքները իր աչքերէն, որ ոտք լուալու չափ ատքան հեղուկ պիտի հաւաքուի աս կնկան աչքերէն։ Երեւակայեցէք, որ ասիկա երկու տեսակ կրնանք թարգմանել։ Նախ ինքը զղջումի հոգի է ասիկա, իր մեղաւոր ըլլալուն համար ահաւոր, ահաւոր ատ բանը կը զգայ կոր, զգացումը կը զգայ կոր, զղջումի, guilty կը զգայ կոր։ Երկրորդ, երախտապարտ հոգիով կը թափէ կոր։ Գիտէք, մենք երբեմն ուրախութենէն ալ կու լանք, չէ՞, պատահած ձեզի։ Երբեմն բան մը անգամ քեզի, ասանկ, overwhelmed կ'ըլլաս կամ կ'ըսես, «Աս ինչպէ՞ս եղաւ, ինչպէ՞ս», կ'ըսես, ուրախութեան արցունքներ կը թափես։ Աս երկուքը խառնուած արցունքներ էին, աս կինը կը թափէր կոր։ Երկրորդ, ոտքերը համբուրեց, կ'ըսէ կոր, չէ՞։ Ոտքը կը համբուրէ կոր։ Հիմա մենք սովորութիւն ունինք, իրարու կը համբուրուինք, կը ողջագուրուինք, փաթթուկ կու տանք, մէկ հատ, երկու հատ, Լիբանան երեք հատ է օրէնքը, կամ ամէն երկիր իր օրէնքը ունի, շատեր մէկ հատ կ'ընեն։ Այն ատեն ալ ատ օրէնքը կար, աս կինը փոխանակ Յիսուսի, այսինքն ողջագուրելու, երեսին կամ ճակատին, ոտք, ոտք համբուրել, աղտոտ ոտք, հոտած, փոշոտած, ոտք համբուրելու, պագնելու, ատ, կրնանք կոր պատկերացնել իր խոնարհութեան աստիճանը, որուն իջաւ։ Եւ ասիկա, եթէ գոհունակ անձ մը չըլլայ, չի կրնար ատի ընել, չի կրնար։ Եւ երրորդը, իւղով կ'օծէր, իւղով օծեց ինքը։ Այսինքն, գլուխը ձէթով կ'օծէր։ Հիւրը, երբ որ տուն մտնէր, տանտէրը իւղ կ'ունենար, ընդհանրապէս անուշահոտ իւղ, գլխուն վրայ կը թափէր։ Հաւանաբար, ես կը եզրակացնեմ, որ գիտէք, ժամանակին մարդիկ շատ լոգանք չէին առներ, կը հոտէին։ Ուրեմն անուշահոտ հոտը ձեւով մը, ասանկ, իրեն աւելի welcoming հոգի մը կու տայ, եւ կամ բան, ասանկ, աղուոր հոտ մը կը ստեղծէ տունին մէջը, կամ պատիւի, յարգանքի բան մըն էր, արտայայտութիւն մըն էր, կամ դիմացինը թարմացնելու, ասանկ, refresh ընելու ձեւով մը։ Գիտես, աղուոր մը թերեւս կը քսէ երեսին վրայ ալ, անուշ հոտը կ'առնէ, ասանկ, խորունկ շունչ մըն ալ կ'առնէ, լաւ կը զգայ։ Եւ այս երեք սովորութիւնները պէտք է որ տանտէրը ընէր։ Բայց աս տանտէրը չըրաւ, քանի որ Ղուկաս 7:44-45, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, Արփիկ, հաճիս կարդա։ ثم التفت إلى المرأة وقال لسمعان: أتنظر هذه المرأة؟ إني دخلت بيتك، ماء لأجل رجلي لم تعطي، وأما هي فقد غسلت رجلي بالدموع ومسحتهما بشعر رأسها. قبلة لم تقبلني، وأما هي فمنذ دخلت لم تكف عن تقبيل رجلي. بزيت لم تدهن رأسي، وأما هي فقد دهنت بالطيب رجلي. Շնորհակալ եմ։ Այո, հայերէնը հաճիս, Անի։ Դառնալով դէպի այն կինը, ըսաւ Սիմոնին. «Կը տեսնե՞ս այս կինը, ես քու տունդ մտայ, դուն ոտքերուս ջուր չտուիր, բայց ասիկա իր արցունքով ոտքերս թրջեց եւ իր մազերով սրբեց։ Դուն ինծի համբոյր մը չտուիր, բայց ասիկա հոս մտնելէս ի վեր ոտքերս համբուրելէ չդադարեցաւ»։ 46-ն ալ։ Դուն իմ գլուխս զէթով չօծեցիր, բայց ասիկա իմ ոտքերս անուշահոտ իւղով օծեց։ Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն, աս երեք սովորութիւնները տանտէրը պէտք է ընէր։ Սիմոնը, փարիսեցի, նախ ինչո՞ւ Յիսուսի հրաւիրեր է, չես գիտեր։ Ինչ շարժառիթով, արդեօք ինչ հարցումներ ունէր իրեն, անկիւն պիտի բերէր, արդէն աս կինը, երբ որ եկաւ, հրաւիրուած չէ, Յիսուս հրաւիրուած է, չեմ գիտեր եթէ աշակերտներն ալ հրաւիրուած են, աս կինը ինքզինքը հրաւիրեց, անկոչ հիւրի պէս կողմէն եկաւ ասանկ, եւ գիտէք, ժամանակին հիւրերը ասանկ բազմոցներու վրայ կ'երկննային, աջ ձեռքը ասանկ գլուխնին բարձ մը կը դնէին եւ ձախով ալ իրար հետ կը յարաբերէին։ So Յիսուս երկնցած էր, անոր համար կինը կողմէն քովը եկաւ։ Այսինքն, ասիկա պատմականօրէն այդ եզրակացութեան կրնանք գալ։ Աս երեք սովորութիւնները պէտք է աս մարդը ըրած ըլլար, բայց չըսաւ, չըրաւ, այլ ընդհակառակը իր մտքի մէջէն Յիսուսը դատեց, չէ՞։ Յիսուսը դատեց, Յիսուսը արհամարհեց, անպատուեց։ Ձեւով մը, եանի, դուն ես, դուն ո՞վ ես, որ ինչու ոտքդ պիտի լուամ, ինչու պիտի համբուրեմ, ինչու պիտի օծեմ քեզի։ Դուն հարցական անձ ես։ Կը հրաւիրեմ, որ քեզի, բայց։ Այսինքն, չըսաւ անանկ ինքը, չարտայայտեց, բայց իր վարուելակերպէն մենք ատիկա կը զգանք։ Մենք իրարու հետ յարաբերութիւններու մէջ չես զգար մէկը հետ ինչպէս կը յարաբերի, կամ քեզի կ'արհամարհէ, կամ քեզի կը պատուէ, կամ քեզի կը սիրէ, կը շոյէ, կը գուրգուրայ, ոչ խօսքով, վարուելակերպով միայն։ Կը զգանք մենք անիկա։ Երեւակայեցէք, որ Յիսուս պիտի չզգայ, որ մարդուն խորհուրդները գիտէ։ Եւ այս կինէն, ուրեմն, իր շնորհակալութիւնը մի քանի ձեւով կրնանք տեսնել։ Որպէսզի իր շնորհակալութիւնը առնէ, խոնարհեցաւ, գետին իջաւ մինչեւ։ Եւ ոչ թէ միայն իջաւ, ծառայի պէս ոտնլուալու աստիճանին եկաւ։ Այնքան մեծ էր այդ երախտագիտութիւնը իր մէջը, որ չի կրցաւ պարփակել եւ ինչպէս քիչ առաջ ըսի, արցունքները թէ յուզում էր, թէ ալ ուրախութիւն էր։ Մեղաւոր էր, բայց շնորհքով փրկուած կին մըն էր ասիկա։ Ես որքան երախտապարտ եմ իմ փրկութեանս համար։ Անցեալ շաբաթ ալ ասիկա ըսին, գիտէք, Յիսուս ըսաւ. «Մի ուրախացէք, որ դուք մեծ բաներ ըրիք, բայց ձեր անունները կենաց գրքի մէջ գրուած են»։ Ես որքան ամէն օր Աստուծոյ փառք կու տամ, ինչպէս կիրակի ալ քարոզի մէջ պատուելին ըսաւ. «Փրկութեան բաժակը կը վերցնեմ»։ Փրկութեան բաժակը, իմ եղջիւրս ատի է, այսինքն, շնորհակալութիւնը ատիկա, յայտնել Աստուծոյ, որ Տէր, եթէ բանի մը համար չես կրնար շնորհակալ ըլլալ, առողջականդ, նիւթականդ, ընտանիքդ, ամէն տեղ ցաւ կայ, դերդ կայ, փրկութեանդ համար փառք տուր Աստուծոյ։ Արդէն ամենէն միլիոնատէրն ենք մենք ատ իմաստով։ Եթէ իսկական մենք ալ շնորհակալ հոգի ուզենք ցուցաբերել, ծառայի հոգի պէտք է ունենանք, խոնարհ հոգի։ Եւ իր արցունքը թէ յուզում էր անցեալի մեղքերուն, թէ ալ ուրախութիւն էր իր փրկութեան համար։ Առաջինը իր խոնարհութիւնը կը տեսնենք։ Երկրորդ, իսկական շնորհակալութիւնը, իրականութեան մէջ կ'ուզեմ, որ, յա, Ղուկաս 7:47-ն ալ կարդա, հաճի Սեդա։ Ասոր համար կ'ըսեմ քեզի, ներուած են ասոր շատ մեղքերը, վասն զի շատ սիրեց, բայց որուն որ քիչ կը ներուի, անիկա քիչ կը սիրէ։ Այո, որքան մեծ էր աս կնկան մեղքը, մեղաւոր կին, Աստուած գիտէ։ Սամարացի կինն ալ անանկ էր, չէ՞։ Հինգ ամուսին արդէն բան ըրեր է, մաշեցուցեր է, վեցերորդն ալ որ հետը կ'ապրի, ամուսինը չէ։ Աս ալ անանկ կին մը պիտի ըլլար։ Եւ այն ատեն, եթէ անանկ մէկը ըլլար, ամէն մարդ մալով ցոյց կու տար, այսինքն, այդ սեղմ շրջանակին մէջը։ Բայց քանի որ իրական զղջումով Յիսուսի եկաւ, իր մեղքերուն համար ներողութիւն ըսաւ, ով գիտէ, աչքին առջեւ իր բոլոր ըրած վիճակները եկաւ եւ սրտանց զղջումով եկաւ, անշուշտ սրտանց ալ պիտի ուրախանայ։ Ուրեմն սրտանց զղջումը, ան որ շատ կը ներուի, շատ կը սիրէ։ Եւ անոր համար շատ ալ շնորհակալ կ'ըլլայ։ Ուրեմն ասիկա կը տեսնենք։ Երկրորդ, իսկական շնորհակալութիւնը գին մը ունի։ Եթէ մէկը իրական շնորհակալութիւն պիտի յայտնէ, մանաւանդ Աստուծոյ, գին մը ունի վճարելիք։ Ղուկաս 7:37։ Անուշ ջան, կարծեմ քեզի տուի։ Եւ ահա քաղաքին մէջը մեղաւոր կին մը կար, երբ իմացաւ թէ անիկա Փարիսեցի տունը սեղանը նստեր է, շիշը մը անուշահոտ իւղ բերաւ ու ետեւի կողմէն անոր ոտքերու քով կեցեր։ Այո, շնորհակալ եմ, կը բաւէ։ Կարեւորը շիշ մը անուշահոտ իւղ բերաւ։ Գիտէք, Մարկոսի մէջ ալ մենք ուրիշ պատմութիւն մը ունինք, ուրիշ կին մը, որուն անունը գիտենք, որ Յիսուսի ոտքերուն իւղ թափեց, օծեց իրեն։ Գիտէ՞ք անունը ինչ էր աս կնկան։ Մարկոսի մէջ է, Բեթանիայէն էր ինքը։ Մարթա, Մարիամը։ Մարիամ, այո։ Մարկոս 14:3, կարծեմ, քեզի տուի ծաղիկ։ Այո։ 14:3։ Այո։ Ու երբ ինք Բեթանիա էր, բորոտ Սիմոնի տունը սեղան նստած, կին մը եկաւ, որ շիշ մը պատուական սուղ նարդոսի իւղ ունէր, եւ կոտրեց այն շիշը ու անոր գլխուն վրայ թափեց։ Այո, ուրեմն, եթէ բոլոր հատուածը կարդանք, գիտնանք, որ ասի Ղազարոսին Մարթային քոյրը Մարիամն է, այո։ Շիշ մը պատուական նարդոսի, սուղ։ Տեղ մը կ'ըսուի, որ այդ մէկ շիշ իւղը կիներ կը պահէին, որպէսզի իրենց ամուսնութեան համար օժիտի պէս բան մըն էր ատիկա, օծուին անոր հետ, եւ մէկ տարուայ վարձքն էր, այսինքն մէկու մը annual income, պատկերացուցէք։ Ուրեմն աս մեղաւոր կինն ալ, չեմ կարծեր, որ իրեն ալ աւելի պակաս արժէք ունէր, սուղ իւղ մըն էր, եւ ատիկա աչքին չերեւցաւ։ Աչքին երբեք չերեւցաւ, որ այդ իւղը ինքը պիտի թափէ Յիսուսի ոտքերը, պիտի օծէ, այդ գինը վճարեց։ Ուրեմն շնորհակալութիւնը գին վճարել մը կայ։ Սուրբ Գիրքի մէջ իրական պաշտամունքը եւ երախտագիտութիւնը գին մը ունի։ Մարիամ, ուրեմն, աս նոյն հոգին կը տեսնենք Մարիամի մէջ։ Բոլոր ունեցածը տուաւ։ Հիմա մենք, եթէ շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք Աստուծոյ, որպէս կին, մեզի համար ի՞նչ պէտք է արժէ ատի, ինչ, what should it cost us, այսինքն, ժամանակդ, որքան ժամանակ կու տամ ես Աստուծոյ։ Դրամ, ծառայութիւն, այցելութիւն, հետաքրքրուիլ ուրիշ մէկու մը, բան մը ընել Տէրոջը համար։ Ամենէն կարեւորը ժամանակը, ես որքան ժամանակ կու տամ Աստուծոյ, առանձին, անհատական։ Սուրբ Գիրքս կարդամ, աղօթքս ընեմ, եկեղեցի չի բացակայիմ, երթամ, մտիկ ընեմ, որքան կարելի է ժողովներու մասնակցիմ, ասոնք ամէնը շնորհակալութեան արտայայտութիւններ են, քանի որ մեզի համար գին մը կը պահանջէ ատիկա։ Ժամանակդ պիտի տաս, դուն այդ ժամանակդ կրնաս սեպել, թէ պառկիլ, կրնաս դուն քեֆիդ նայիլ, երթալ շուկան թափառիլ, երթալ, ինչ գիտնամ, սուճի երթալ, բան մը ընել, քու անձիդ համար։ Բայց քու անձիդ մէկ կողմ, եւ ես առաջ Յիսուսի համար ինչ կրնամ ընել, ժամանակս տամ։ Եւ երրորդ մէկ դասը, որ կը սորվինք աս տիկինէն, հրապարակաւ յայտնեց իր շնորհակալութիւնը։ Այո, ինքը ծածուկ եկաւ ետեւէն, բայց ամէն մարդ տեսաւ իրեն։ Սիմոնէն սկսեալ, տունի մէջ ով որ կար, քանի հոգի կար, աշակերտները հոն էին, ասիկա հրապարակաւ իր շնորհակալութիւնը յայտնեց։ Մինչ մարդիկ շտապ էին իրեն քննադատելու, որ վայ, աս կինը ինչու եկաւ հոս, չէ հրաւիրուած, ինչ գործ ունի աս մեղաւոր կինը, Յիսուս եթէ գիտնար, ինչեր որ կ'ըսէին որ իրենց մտքի մէջը, իր ալ հոգն էր, ըսաւ, որ ուզածնիդ խորհեցէք։ Դուք ինծի ասանկ կը խորհիք կոր։ Ես, Աստուած իմ սիրտս գիտէ, Աստծոյ առջեւ իմ ըրածս շիտակ է, հոգս չէ, Յիսուսը ձեռքս անցեր է, ես աս առիթը չեմ կրնար փախցնել։ Շնորհակալութիւնս պիտի յայտնեմ։ Ուրեմն երեք ձեւով, խոնարհութիւնով ծառայի պէս, գին մը վճարելով, այսինքն իւղը, իւղի շիշը, եւ ատիկա մեզի մեր ժամանակն է, մեր առողջութիւնն է, մեր ինչքերն է, մեր նիւթականն է, մեր ծառայութեան տարբեր ձեւերն է։ Ամէն մէկս տարբեր ձիրքեր ունենք, քոյրեր, շնորհքներ ունենք։ Մէկը ճաշ կ'եփէ, մէկը օթօ կը քշէ, մէկը ծաղիկ կը բերէ, մէկը հեռաձայնով կը խօսի միշտ, մէկը թեքսթ կ'ընէ, մէկը ձեռքը ուսիդ վրայ կը դնէ, փաթթուկ մը կու տայ քեզի, մէկուն կրնաս աւելի բացուիլ։ Ամէն մէկը շնորհքներ ունենք, որ իրարու մատակարարելը մեզի շնորհակալ հոգին աւելի կը զօրացնէ մեր մէջը։ Ասի կը սորվինք այս տիկինէն եւ անշուշտ յայտնապէս ընել։ Ինչպէս որ երբ մենք քով քովի կը հաւաքուինք, մեր երգեցողութիւնը, մեր աղօթքները իրարու հետ հրապարակաւ յայտարարութիւններ են ասոնք, որ ես Աստուծմէ խիստ շնորհակալ եմ։ Այդպէս է, թող ատի ըլլայ մեր կեանքը։ Ուրեմն, ասի առաջին տիկինն է, որ մենք կը սորվինք ինչպէս շնորհակալութիւն յայտնել։ Մէկ խօսք չխօսեցաւ աս կինը։ Բայց ահաւասիկ իր ատ ըրածը, երեք բաները որ ըրաւ, ոտք լուալ, օծել, համբուրել, այսօր դարերէ ի վեր կը պատմուի եւ ինչ պատգամներ, ինչ գիրքեր գրուած են իր աս մէկ արարքին մի քանի համարի մէջ։ Եւ անուն չունի։ Թող մենք ալ իր օրինակին հետեւինք։ Երկրորդը կիներու խումբ մըն է, որ 8-րդ գլխուն առաջին երեք համարներուն մէջն է։ Եթէ կարդաս, հաճիս, Վերա։ Անկէ յետոյ ինք քաղաքէ քաղաք ու գիւղէ գիւղ պտըտելով ու կը քարոզէր եւ Աստուծոյ թագաւորութիւնը կ'աւետարանէր, ու 12-քը իրեն հետ էին։ Նաեւ քանի մը կիներ, որոնք չար հոգիներէ եւ հիւանդութիւններէ բժշկուեր էին։ Մարիամը, որ Մագդաղենացի կը կոչուէր, ուրկէ եօթը դեւ ելեր էր, եւ Յովհաննան, Հերովդէսի տանը վերակացուին, Քուզայի կինը, ու Շուշան, եւ շատ ուրիշներ, որոնք իրենց ստացուածքովը անոր ծառայութիւն կ'ընէին։ Շնորհակալ եմ։ Ու եղաւ որ անկէ ետեւ։ Գիտէք, միշտ կարեւոր է Սուրբ Գիրքը պարունակութեան մէջ կարդալ։ Ինչէ՞ն ետեւ, ճիշդ աս մեղաւոր կնկան պատմութենէն ետեւ։ Ուրեմն ասի եղաւ, ինք սկսաւ երթալ, ի՞նչ կ'ընել, սորվեցնել։ Ի՞նչ կը քարոզէ կոր։ Արքայութեան աւետարանը։ Փրկութիւն կը հռչակէ կոր, փրկութիւն կը քարոզէ կոր, որ մարդիկ հետեւին Աստուծոյ դառնան, ինչպէս աս մեղաւոր կինը։ Եւ քանի որ կ'երթայ կոր քաղաքէ քաղաք, կը պտըտի կոր, եւ ընդհանրապէս Կափառնայումի շրջանն է, Գալիլեոյ ծովեզերքն է, որ մենք, երբ որ Յիսուսի հրաշքներուն նայեցանք, տեսանք, որ շատ հրաշքներ որ ըրաւ Յիսուս, Տիբերիասի մէջ, Բեթսայդայի մէջ, Կափառնայումի մէջ, Կանա քաղաքի մէջ, Նային, ասոնք ամէն Գալիլեոյ ծովուն եզերքը Յիսուսի առաքելութեան կորիզը հոն էր։ Երբ որ Յիսուս հիմա կ'երթայ կոր, հետը ո՞վ կ'երթայ կոր, երեք կիներու անուն կայ հոս. Մարիամ Մագդաղենացի, Յովհաննա եւ Շուշան։ Վաու։ Մարիամ Մագդաղենացի մասին շատ գրուած է։ Կարծեմ 12 անգամ աւետարաններու մէջ Մարիամ Մագդաղենացին անունը գրուած է։ Եւ ինչո՞ւ համար Մարիամ Մագդաղենացի կ'ըսուի։ Եթէ չըսէինք Մագդաղենացի, Յիսուսի մաման Մարիամն է, Մարթային քոյրիկը Մարիամն է, Մարիամ մըն ալ կար, որ Զեբեդէոսի կինն էր, Յովհաննէսի եւ Յակոբոսի մամային անունն ալ Մարիամ էր։ Գիտէք, Մարիամը շատ բան անուն էր գործածուած, այսինքն հասարակ անուն մըն էր այն ատեն, որ շատ մարդիկ կ'ունենային այդ անունը։ Անոր համար մասնայատուկ կերպով Մարիամ Մագդաղենացի։ Մագդաղենացի, ուրեմն, եւ ի՞նչ կը յիշուի կոր իր մասին։ Եօթը դեւ ելեր է, ապա ո՞վ կ'ուզէ իր մասին ասանկ արտայայտութիւն ալ աշխարհ իմանայ։ Եօթը դեւ ելեր է եղեր իմ մէջէս եւ ամէն մարդ հրապարակաւ պիտի գիտնայ։ Վաու։ Այսինքն պատկերացուցէք, եօթը դեւ ելեր է, ինչ ձախող անցեալ մը ունէր աս կինը։ Ընդհանրապէս շատեր կը խորհին, որ Մարիամ Մագդաղենացին անբարոյ կին էր, չէ՞, այդ պատկերը կ'առնենք միշտ, ֆիլմերու մէջ մանաւանդ, բայց անանկ չէ գրած Սուրբ Գիրքը։ Եօթը դեւ կար կ'ըսէ կոր մէջը, հիմա այդ եօթը դեւը արդեօք ի՞նչ կ'ընէր, ինչեր յառաջ կը բերէր իր կեանքի մէջ, չեմ գիտեր, բայց մենք ասկէ առաջ այդ հրաշքին նայեցանք, այդ մարդը, որ անապատներու մէջ լեգէոն մէջէն դեւեր հանեց Յիսուս, եւ այդ դեւերը գացին խոզերու մէջ, ատիկա արդէն ինքզինքը կը պատռտէր, ինքզինքը կը քարկոծէր եւ գերեզմաններու մէջ կ'ապրէր։ Ուրեմն դեւ ունեցող անձին կեանքը պատկերացուցէք։ Ուրիշ մէկուն մասին ալ դեւ ունի ըսելով խօսուած է, Սիլվիա, հաճիս կը կարդաս, Մատթէոս 15:39։ After Jesus had sent the crowd away, he got into the boat and went to the vicinity of Magdala. Այո։ Ատիկա չէր ուզածս, ներողութիւն։ Ուրիշ տեղ մըն ալ կայ, որ կ'ըսէ, հայր մը իր տղան Յիսուսի բերաւ։ Եւ ըսաւ, որ ինքզինքը կը փրփրէ կոր, ըսաւ, ջուրի մէջ կը նետէ, կրակի մէջ կը նետէ։ Դեւ ունեցողը ասանկ կ'ապրի։ Բայց Յիսուս, երբ որ Սիլվիային հիմա կարդացած համարը, երբ որ Մագդաղայի սահմանները եկաւ, ուրեմն Յիսուս գացեր է Մարիամ Մագդաղենացիի ապրած գիւղը կամ քաղաքը։ Ուրեմն բառը Մագդաղա է, Մագդալա անգլերէնով, Գալիլեոյ ծովուն արեւմուտքը կը գտնուի եւ կ'ըսուի, որ աս քաղաքը բան էր, հարուստ քաղաք էր, շատ ձկնորս կար հոն, աղուոր բիզնես կար եւ ատոր համար, այսինքն հոն ապրողները լաւ դիրքի տէր մարդիկ էին։ Ատոր համար հաւանաբար աս Մարիամ Մագդաղենացին, որ ետքը պիտի նայինք, իր ստացուածքով կը ծառայէր, կ'ըսէ, դրամով կին մըն էր։ Դրամ ունի, բայց ոգիներով բռնուած կը չարչարուի կոր։ Եւ Մագդաղա դարձեալ կը նշանակէ բերդ կամ դղեակ։ Ուրեմն շատ հաւանաբար հոն ապրողները դիրքի տէր մարդիկ էին, ասանկ բան քաղաք մը չէր, աղքատ քաղաք մը չէր, գիտցուած տեղ մըն էր, եւ ինքն ալ շատ հաւանաբար հարուստ կին մըն էր, հանգամանք ունեցող կին մըն էր։ Կրնայ մէկը հարուստ ըլլալ, հանգամանք ունենալ, դիրք, պատիւ եւ հանրութեան մէջ ծանր անձ մը ըլլալ, գիտես, վաու, կ'ըսես, ասինչ, ասինչեանն է։ Մարիամն ալ անանկ մէկն էր, բայց ներքնապէս դժբախտ։ Եօթը դեւ կատակ չէ, մէկ չէ, երկու չէ, եւ չենք գիտեր քանի տարի չարչարուեր է։ Բայց երբ որ Յիսուսի հանդիպեցաւ, երբ որ հիմա կարդաց Սիլվիան, չէ, Յիսուս Մագդաղայի սահմանները գնաց, անշուշտ ժողովուրդը կը լսէ Յիսուս եկեր է, պատգամը երբ որ լսեց, Յիսուսի գնաց եւ Յիսուս իրմէ եօթը դեւերը հանեց։ Երբ որ ասի եղաւ, աս ազատագրումը, Յիսուսի հաւատարիմ հետեւորդ եղաւ։ Ինչ կ'ըսէ երկրորդ համարը, նաեւ քանի մը կիներ, որոնք չար ոգիներէ ու հիւանդութիւններէ բժշկուեր էին։ Մարիամ Մագդաղենացին, որկէ եօթը դեւ ելեր էր։ Աս մի քանի կիները, անոնք ալ հիւանդ էին կամ ոգիներ ունէին, բայց Մարիամ Մագդաղենացին եօթը հատ ունէր։ Վաու։ Ասիկա, այսինքն, շատ չարչարուած կին մըն էր։ Եւ ետքը երրորդ համարին վերջաւորութեան նայինք նէ, կ'ըսէ, որոնք իրենց ստացուածքովը անոր ծառայութիւն ընէին։ Հաւատարիմ հետեւորդ էր։ Ինչպէս գիտենք, քանի որ հիմա Գալիլիոյ շրջանն է Յիսուս, բայց երբ որ Երուսաղէմ գնաց, Յիսուսի խաչին առջեւն էր Մարիամ Մագդաղենացին։ Գիտէք, Յիսուս երբ որ խաչին վրան էր։ Հետո գերեզմանը կիները վազեցին նէ, Մարիամն ա գնաց։ Առաջին կինն էր, որ Յիսուսը տեսաւ։ Ասոնք ամէն Մարիամ Մագդաղենացիին մասին գրուած է։ Եւ վստահ եմ, որ ինքը այդ առաջին առաքեալներու խումբը, որ վերնատան մէջ կը հաւաքուէին Գործք Առաքելոցի մէջ, ինքն ալ հետեւն էր, որ ինչպէս Յիսուսի մայրը Մարիամ։ Ոչ թէ միայն բերնով շնորհակալութիւն յայտնեց, անշուշտ յայտնեց Յիսուսի, բայց գործքով։ Ինչպէս հաւատարիմ, հաւատարմութիւնը գործ մըն է, որ մենք կրնանք Աստուծոյ հանդէպ ցուցնել, իրեն հաւատարիմ ըլլալ, ծառայել Յիսուս, ուր որ երթայ, ետեւէն կ'երթայ որ։ Եւ իր ստացուածքով Յիսուսի ծառայութիւն մըն էր։ Եւ ետեւէն կ'երթայ որ ամէն օր։ Հիմա աս կիներն ալ որ կ'երթային, միւսներուն ալ պիտի նայինք, որ կ'ըսէ տեղէ տեղ կ'երթային եւ ծառայութիւն կ'ընէին։ Եւ սկիզբը կարդացինք, որ Յիսուս եւ իր աշակերտները, 12-ը հետն էին, չէ՞, առաջին համարը անանկ կ'ըսէ որ։ Ուրեմն 13 էրիկ մարդու ճաշ եփել կայ աս կիներուն։ Ճաշը պիտի մտածեն, շուկայ պիտի երթան, բան մը պիտի կարգադրեն, եթէ պէտք ըլլայ Յիսուսի հագուստները պիտի լուան, լուացք պիտի ընեն, ծառայել ինչ ըսել, կին մը ի՞նչ կ'ընէ, ի՞նչ կ'ընէ կին մը, մենք ի՞նչ կ'ընենք։ Եւ ասիկա մէկ օր չէ, երկու օր չէ, չեմ գիտեր, 3.5 տարի, չեմ կարծեր, բայց շրջան մը գոնէ Յիսուսի հետեւեցաւ Մարիամ Մագդաղենացին եւ աս միւս կիները։ Ասի ինծի մտածել տուաւ, որ այն օրը հոս կ'աշխատէի որ, ասի կը մտածէի որ, ամէն օր պնակ կը լուանք մենք, չէ՞։ Ամէն օր counter-դ կը սրբես, գետինը կ'աւլես, կը սրբես, լուացք կը դնես, dishwasher կը պարպես, շուկայ կ'երթաս, սոխ կը մանրես, ղիմա կը տապկես, տոլմա կը փորես, սարմա կը փաթթես, կը յոգնիս, յաջորդ օրը կ'ելլես նորէն, նորէն, նորէն։ Բայց այս կիները Յիսուսի ետեւէն երթալով կը ծառայէին։ Այդ ծառայութիւնը, կարծեմ, գոհունակ հոգիով էր։ Չենք լսեր երբեք, որ «Ախ, ըսին կը բաւէ պէ, աֆ, Պետրոսն ա շատախօս»։ Ամէն իրենց կռիւներն ալ կը լսեն կոր, աշակերտները իրարու հետ ինչեր որ կը խօսին կոր, ով մեծ պիտի ըլլայ, կ'ըսէ որ Պետրոս, «Ինչ, ես կ'ըլլամ քա, ինձմէ աւելի լաւը կա՞յ մը», ով գիտէ ինչեր կ'ըսէ կոր, ամէնը կը լսեն կոր աս կիները, օձիք թօթուելիք վիճակ էր այսինքն ատեններ, բայց գանգատ չի կայ։ Շնորհակալութիւն։ Ուրեմն ըսի որ Տէր, երբ որ ես ամէն օր պնակը կը լուամ, բանը կ'ընեմ, որպէս թէ Տէրոջը եթէ կ'ընեմ, քոյրեր, ձեր ամուսիններուն կը ծառայէք, ձեր զաւակներուն, ձեր թոռնիկներուն, տուն կը մաքրես։ Տունը կը մաքրես, 5 վայրկեանէն նորէն կը փլի։ Հազիւ կը սրբես, մէկը վրայէն կը քալէ։ Վայ, հիմա սրբեր էի, մանաւանդ վերա քու տունդ, մէկը քալէ նէ ամէն ճեփ ճերմակ, փայլուն։ Յա։ Ուրեմն մէջդ ի՞նչ կ'ըլլայ, գանգատի հոգի կ'ելլէ, չելլէ, էջի կ'ելլէ։ Տակնուվրայ ըլլայ նէ։ Եւ եթէ չխօսիմ, body language կայ։ Չորս կողմերս կը զգամ։ Աւելի գէշ է ատիկա, աս վիճակը, աս կիներու մէջ ես չի տեսայ։ Քանի որ Յիսուսի հետ Կափառնայումէն, Գալիլիայէն, Մագդաղայէն մինչեւ Երուսաղէմ կ'երթան կոր։ Եւ այդ ճամբան եփել թափել կայ, լուացք ընել կայ, աշակերտներուն գանգատները լսել կայ։ Եւ բերաննին չի բացին, չենք կարդացած։ Օր մը երկինք երթանք նէ կը հարցնենք. «Պիրէ Մարիամ, չի յոգնեցա՞ր դուն։ Յովհաննա, Սուզան, չի յոգնեցա՞ք»։ Տարիքնին ալ չենք գիտեր ինչ է։ Չոճուխ չէին։ Ուրեմն, ասիկա ինծի մտածել տուաւ, որ ես, երբ որ տունիս գործը կ'ընեմ, որ առօրեայ կիներ, մենք իրական, այսինքն, down to earth կը խօսիմ ես, որ ամէն օր նոյն բանը կ'ընենք մենք։ Կը յոգնինք երբեմն, չէ՞։ Բայց որպէս թէ Տէրոջը, պատկերացուր Յիսուսը քովդ է, իրեն ծառայես կոր։ Մէկ հատ ատիկա մտածէ։ Ի՞նչ կ'ըլլաս, ախ, կը հալիս, կը հալիս, կ'ըսես, Տէր, ի՞նչ ընեմ տահա քեզի։ Ինչո՞ւ որ Մարթան, գիտէք, ուզեց Յիսուսը ծառայել։ Ինչ որ է, Մարիամ Մագդաղենացիի մասին ասքան։ Յաջորդ կինը, որուն կ'ուզեմ նայիլ, աս կնկան անունը երկու անգամ յիշուած է Սուրբ Գիրքի մէջ։ Երրորդ համարը մէկ հատ կարդա հաճիս, Վերա։ Եւ Յովհաննան, Հերովդէսին տանը վերակացուին, Քուզայի կինը։ Շնորհակալ եմ։ Յովհաննա, ինչ աղ որ անգլերէն Joanna, աղ որ է, հայերէն անուն չեմ լսած, մէկը Յովհաննա դրեր է իր աղջկան անունը։ Բայց Joanna անգլերէն շատ կայ։ Եւ Յովհաննա Հերովդէսի տանը վերակացուին կինը, Քուզան։ Ինչո՞ւ համար աս անունը յիշուած է։ Հետաքրքրական է, չէ՞։ Հիմա Հերովդէսը գիտենք, որ Գալիլիոյ շրջանին չորրորդապետն էր հոն, հռոմէական կայսրութենէն կարգուած։ Ինքը Գալիլիոյ շրջանին առաջնորդն էր հոն տեղը, պալատուն էր, հանգամանքի դիրքի տէր մարդ էր, եւ ով իրեն պալատին վերակացուն է, Քուզան։ Մի ասոր անունը մէկ անգամ յիշուեր է հոս, Քուզա, ով է չենք գիտեր, բայց բարձր պաշտօնի տէր մարդ մըն էր ասիկա, եւ կառավարական անձնաւորութիւն էր, հարուստ էր, վստահ եմ, դիրքի տէր էր, առանձնաշնորհեալ անձ մըն էր, որ Հերովդէսը վստահեր է, որ աս բոլոր պալատին մենեջերն է Քուզան։ Յովհաննան ո՞վ է, Քուզային կինն է։ Հիմա բաղդատենք Յովհաննան Մարիամ Մագդաղենացիին կամ մեղաւոր կնկան հետ։ Մեղաւոր կի՞ն է։ Ոչ։ Դեւեր ելա՞ւ մէջէն։ Չեմ կարծեր, կրնայ ըլլալ որ հիւանդ էր, հիւանդութիւնները բժշկուեր էին, կ'ըսէ, քանի որ, բայց դիրքի տէր կին մըն էր, հաւանաբար հարուստ էր, եւ գիտէք, պալատի մէջը ինչ խնջոյք, ինչ ճաշկերոյթ որ պիտի տրուի, մենեջերին կինը վերէն վար հագուած շփուած հոն պիտի ըլլայ, չէ՞։ Անշուշտ, մենք ալ պատկերացնենք, ինքզինքնիս դնենք հոն, ես Յովհաննան եմ, պալատի մենեջերին կինն եմ, ուրտեղէ՞ն լսեր եմ ես Յիսուսի մասին, արդեօք։ Յիսուս երբ որ Գալիլիոյ շրջանն է, ուր որ Հերովդէս կը բնակէր, անշուշտ Յիսուսի մասին լսած է եւ հետեւած է։ Եւ Ղուկաս 24:10-ն ալ, որ Ժաքլին եթէ կարդաս մեզի։ Եւ էին Մարիամ Մագդաղենացի ու Յովհաննա եւ Յակոբոսի մայրը Մարիամ, ու անոնց հետ ուրիշներ ալ, որոնք այս բաները առաքեալներուն պատմեցին։ Շնորհակալ եմ։ Ասիկա յարութենէն ետքն է ճիշդ։ Յիսուս երբ որ յարութիւն առաւ, Մարիամ Մագդաղենացին, Մարիամ Յակոբոսի մայրը, որ քիչ առաջ Մարիամ կ'ըսէինք, եւ Յովհաննան, անունը հոս յիշուեր է նորէն։ Ատոր համար ըսի, որ երկու անգամ յիշուած է իր անունը։ Եւ ուրեմն աս կինը Յիսուսի մասին լսած է, վստահ որ Յիսուսի հետ յարաբերութիւն մը ունեցած է, որ կեանքը փոխուած է, որ իր պալատական կեանքը ձգելով, հիմա Յիսուսի հետ պիտի հետեւի, ի՞նչ պիտի ընէ, լուացք պիտի ընէ, ճաշ պիտի եփէ, աւլել, հաւաքել, մաքրել, սրբել, թափել, եփել։ Դուն պալատի մէջ մեծ դիրք ունիս, ով Յովհաննա, գործդ ի՞նչ է ձգեր ես։ Ինչո՞ւ։ Ինչո՞ւ։ Որքան շնորհակալ հոգի ունիս դուն, որքան երախտապարտ ես, քեզի Յիսուս ուրտեղէն ուր բերաւ, հիւանդութենէ բժշկեց արդեօք, արդեօք ինքն ալ ոգի ունէր մէջը, չենք գիտեր։ Բայց եւ այնպէս բռնուածութիւն մը ունէր, հակառակ անոր պալատի մէջ կ'ապրի կոր, թագուհի պէս կեանք ունի, այսինքն հարստութիւն, համբաւ, դիրք, վայելք, հանգիստ, ամէնը ունի, բայց մէջը պարապ է։ Մարիամ Մագդաղենացիին պէս, մէջը պարապ է։ Ուրեմն ինքը ուզեց Յիսուսի հետեւիլ եւ ձգեց եւ գնաց։ Եւ աս Հերովդէսը գիտէք ո՞վ էր։ Աս Հերովդէսն էր, որ իր տարեդարձին օրը, օր մը, իր կինը չէր, Հերովդիան, իր եղբօրը կինն էր, որուն հետ ինքը յարաբերութիւն կ'ունենար, եւ Յովհաննէս Մկրտիչ իրեն յանդիմանած էր եւ բանտ նետուած էր ատոր համար։ Հերովդիայի աղջիկը պարեց իր տարեդարձին օրը, ան ալ գինով վիճակի մէջ է, «Ի՞նչ կ'ուզես», ըսաւ, «մինչեւ թագաւորութեանս կէսը կու տամ»։ Ան ալ մօրմէն գնաց, ըսաւ, «Ի՞նչ ըսեմ, Յովհաննէս Մկրտիչի գլուխը ուզէ»։ Գլուխը բերին, կտրեցին, ահաւասիկ։ Աս է Հերովդէսը։ Յովհաննա, դուն ինչպէ՞ս կը համարձակիս քու ամուսինդ, որ աս պաշտօն ունի, ձգես եւ Յիսուսի ետեւէն երթաս, կը խորհի՞ս Հերովդէսը Յիսուսի կը հաւատայ, կը սիրէ, կ'ընդունի։ Ոչ։ Բայց որքան համարձակ եւ յանդուգն, խրոխտ քաջ, հաւատքի տէր կին մը եղաւ ասիկա։ Տեսնէք, մէկ բան գրուեր է միայն, Հերովդէսին բանին, տանը վերակացուին Քուզայի կինը։ Բայց երբ որ մենք աւելի կը պեղենք սու գիրքը, քոյրեր, ինչեր կ'ելլէ ասոր մէջը, որ մենք կրնանք դասեր սորվիլ։ Այսինքն, մեղաւոր կինէն մէկ դաս կը սորվինք, որ օձիք բռնուելիք տեղ չունէր, այսինքն, բռնուելիք տեղ մը չունէր աս կինը։ Մարիամ Մագդաղենացին եօթը դեւ էր ելած։ Ասի դիրքի տէր կին, բայց կը ձգէ կոր իր ամէն դիրքը եւ կ'երթայ Յիսուսի ետեւէն։ Եւ ասի գիւղացի տգէտ կին մը չէ։ Կեանքի վայելքները լիարժէք ապրած է եւ բարձր խաւի մարդոց հետ կը շփուի միշտ։ Գիտէք, հասարակ մարդու հետ գործ չունի, ծառաներուն հետ չի շփուիր։ Մեծ դիգնիթերիներու հետ, հիմա ինչպէս սեպենք թէ Թրամփը տեղ մը երթայ, նէ Մելանիան կ'երթայ, ատ տեղը որ գնաց, ատոր հիւրընկալ նախագահին տիկինն ալ կու գայ, անոնք իրարու հետ իրենց հագուստներով վերէն վար կը շփուին, կօշիկին կը նայիս, պայուսակին մազը, ամէն բան կը խօսուի, չէ՞։ Աս անանկ կին մըն է, պատկերացուցէք։ Եւ կը ձգէ կոր աս բոլորը եւ Յիսուսի ետեւէն կ'երթայ կոր, ինչ ընելու, պէտք կ'ըլլայ Յիսուսի ոտքերը պիտի լուայ։ Պիտի լուայ, լուացքը պիտի ընէ։ Չէ գրուած աս ամէն բան, եթէ ամէնը գրուէր Սուրբ Գիրքը, տեղ չի կայ, չի կայ։ Եւ իր կեանքը վտանգեց Յիսուսի հետեւելով։ Գին մը վճարեց, գին մը վճարեց, քանի որ ինքը գիտէր, որ Հերովդէսը, մանաւանդ Հերովդիան, կ'ատէ, կ'ատէ Յովհաննէս, բանին, Յիսուսի կ'ատէ։ Բայց իր շնորհակալ եմ ըսելու ձեւը, քանի որ հարուստ կին էր, գրպանը բացաւ։ Ստացուածքով կը ծառայէր, կ'ըսէ։ Ինչո՞ւ։ Յիսուս ի՞նչ դրամ ունի։ Դրամ չունի Յիսուս։ 5000-ը պիտի կերակրէ, նէ ինքն ալ ատ ձուկերէն պիտի ուտէ, եթէ Սիմոնը իր տունը հրաւիրեց, միւսը իր տունը հրաւիրեց, պիտի հրաւիրուի որ ուտէ, աս կիները իրենց գրպանները կը բանային։ Որքան կարեւոր է ուրեմն հիւրասիրութիւնը, քոյրեր։ Այս առտու կը կարդայի, որ հիւրասիրութեան ետեւէ եղէք եւ մի առանց տրտունջի ըրէք, կ'ըսէ որ, գիտէք, մենք կը սիրենք հիւրասիրել, բայց երբեմն ալ գանգատինք։ Ես գիտեմ, կը յոգնինք քանի որ, բայց maybe 10 տեսակ մի ըներ, երկու տեսակ ըրէ, քանի որ Փամպակեան եղբայրը կ'ըսէր, որ աս սեղանը ապաշխարած չէ, շատ տեսակ կայ քանի որ, քանի կը յոգնինք, գիտես, լաւ կը զգաս, հա, ասա ընեմ, անա ընեմ, բայց յետոյ ասա կ'ըլլայ, անա կ'ըլլայ մարմինիդ մէջը, կը յոգնինք։ Անոր համար աս կինը աս բոլոր բաները նկատի առնելով գնաց Յիսուսի ետեւէն, մինչեւ եկեր է Երուսաղէմ, Յիսուսի յարութեան հոն է։ Ինքը ո՞ւր կ'ապրի։ Գալիլիոյ շրջանը կ'ապրի։ Այսինքն 85 կիլոմետր մօտ ճամբայ է ասի, հա։ Գալիլիոյ ծովէն մինչեւ Երուսաղէմ իջնալը։ Ասի մէկ օրէն չէ, Յիսուսի հետ երթալ, երթալ գալ է։ Ինչ որ է։ Բայց հետաքրքրական ուրիշ բան մըն ալ կայ։ Աս կինը որքան ազդեցութիւն ձգած էր աս պալատին մէջ, որ մէկ հատ համար մը կայ հոս, պիտի կարդամ ձեզի, Գործք Առաքելոց 13:1։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Գործք Առաքելոց 13:1։ Անտիոքի մէջ եղած եկեղեցիէն քանի մը մարգարէներ ու վարդապետներ կային, Բառնաբաս ու Շմաւոն, որ Նիւգեր կ'ըսուէր, եւ Ղուկիոս Կիւրենացի ու Մանայէն, Հերովդէս չորրորդապետին սննդակիցը։ Մանայէն, Հերովդէս չորրորդապետին սննդակիցը։ Աս նոյն Հերովդէսն է։ Քանի որ աս Հերովդէսը, որ Յովհաննան, Քուզան իր մենեջերն էր, Յովհաննային ամուսինը, նոյն Հերովդէսը հիմա սննդակից մը ունի, անունը Մանայէն է, բայց ի՞նչ եղեր է աս Մանայէնը, մարգարէ եւ վարդապետ։ Ինչպէ՞ս եղեր է։ Մանայէն, դուն եկեղեցի գացիր, տաճար գացիր, ոչ։ Յովհաննայէն ինչ որ լսեց։ Երբ որ Յովհաննա կը պտտի Յիսուսի հետ, կը ծառայէ իրեն եւ կու գայ կը պատմէ, անշուշտ աս Մանայէնն ալ շատ հաւանաբար, ասի եզրակացութիւն է։ Բայց երբ որ կը կարդանք եւ Սուրբ Գիրքը Սուրբ Գիրքով իրարու հետ կը թարգմանենք, կրնանք աս կապակցութիւնը տեսնել, որ ինչպէս աս կինը ինչ ազդեցութիւն ունեցաւ պալատին մէջ, որ Մանայէնը, որ բանն է, այսինքն, Հերովդէսին խոհարարն է, ձեւով, ճաշ եփողն է։ Եւ գիտէք, ճաշ եփողը վստահելի անձ պէտք է ըլլայ։ Հատէ թոյն դրաւ ճաշին մէջ, ժամանակին մանաւանդ թագաւորներուն, գիտէք։ Ասանկ անձի մը դուն, Յովհաննա, ինչպէս ազդեցիր, ինչ կեանք ցուցաբերեցիր, որքան երախտապարտութիւն արտայայտեցիր, որ աս մարդն ալ վարդապետ եւ մարգարէ եղեր է, եւ կը դասուի որ Սօղոսի հետ, Պօղոսի հետ։ Շմաւոն, Բառնաբաս, Աս առաքեալներուն հետ իր անունն ա գրուեր է, մէկ անգամ անունը գրուեր է։ Մենք կը կանցանք, կանցնինք, կերթանք, մանայէն, օքէյ։ Ոչ ալ ես ա գիտէի, բայց երբ որ կը սերտէի, որ աս անունը տեսայ նէ, ամա ասի, վաու։ Եւ Սուրբ Հոգին, որ աս ճշմարտութիւնը գրեր է, Հերովդէս չորրորդապետին սննդակիցը։ Քուզայի համար գրեր է Հերովդէսի տան վերակացուն, ասոնք պալատական մարդիկ էին, որ Յիսուսի հետեւեցան։ Ուրեմն կը տեսնենք Յովհաննայի ազդեցութիւնը, որ ձգեց։ Յովհաննա, մեղաւոր կին, Մարիամ Մագդաղենացի եւ Սուզաննային անունն ալ կայ, որ իր մասին բան մը չըսեր կոր, միայն կ'ըսէ կոր Սուզաննա, 8-րդ գլխուն 3-րդ համարը։ Մէկ հատ նորէն կարդա, աջիս, Վերա, քանի բացեր ես դուն։ Ա, չես բացած։ It's okay։ Եղաւ։ Ղուկաս 8-ը, 3։ Կամ, Եւ Յովհաննան, այո։ Հերովդէսին տանը վերակացուին Քուզայի կինը եւ Շուշան, եւ շատ ուրիշներ, որոնք իրենց ստացուածքովը անոր ծառայութիւն կ'ընէին։ Այո, ուրեմն Յովհաննան եւ Շուշան։ Շուշան, ի՞նչ ա որ, Շուշանի մասին բան մը չենք գիտեր։ Միակ բանը գիտենք, որ բոլոր կիներուն հետ միասին ծառայութիւն կ'ընենք։ Հիմա նայեցէք, երեք հատ կնկայ անուն կայ, Մարիամ Մագդաղենացի, Յովհաննա, Շուշան եւ շատ մը կիներ կ'ըսէ կոր։ Չէ՞։ Այո։ Շատ ուրիշներ։ Հիմա պատկերացուցէք, գոնէ հինգ-վեց հատ կին կայ, ասոնք միաբան պիտի աշխատին, ի՞նչ պիտի եփեն, ուրտէն պիտի գնեն, ո՞վ պիտի ընէ աս գործը, ո՞վ պիտի լուայ, կրնա՞նք պատկերացնել, կիներու մէջ խնդիր կրնա՞յ ըլլալ։ Ա, ինչո՞ւ ես պիտի ընեմ, դուն ինչո՞ւ չես ըներ կոր։ Մինչեւ վերջ ես պիտի լուամ Յիսուսի ոտքը, այսօր ա դուն լուա։ Աս հոգին կը տեսնենք երբեք մէջերնին։ Չենք տեսներ։ Կրնայ ըլլալ իրենց մէջը ունէին, չենք գիտեր, Սուրբ Գիրքը չէ գրած, բայց ես կրնամ կոր երեւակայել։ Քանի որ մենք նոյնիսկ այդ երեւակայութեան մէջ ալ մենք դասեր կրնանք սորվիլ, որ մենք երբ որ իրարու հետ կը ծառայենք, եկեղեցիի մէջ ըլլայ, ընտանիքիդ մէջը, աղջիկիդ հետը, հարսիդ հետը, աս միաբան հոգին, շնորհակալ եւ համերաշխ, աս վիճակը կը տեսնեմ աս կիներու մէջը։ Ուրեմն, եզրափակելու համար, մենք մեր շնորհակալութիւնը պայման չէ, որ բերանացի ըսենք, ինչպէս որ աս կիները մէկը չըսաւ, չենք կարդար որ ըսաւ, ուրիշ կիներ ըսին բերանացի, բայց ասոնք չըսին, բայց իրենք արտայայտեցին առաջ պաշտամունքով, խոնարհելով մեղաւոր կնկան պէս, գին վճարելով, իւղը, իւղի շիշը թափեց, հրապարակաւ ամենուն առջեւ, ծառայելով եւ ստացուածքով։ Ես եւ դուն ինչպէս կրնանք շնորհակալութիւն յայտնել Յիսուսի։ Թող ատիկա մեզի մտածել տայ եւ աս կիներէն դաս սորվինք, որ ինչպէս ես իմ շնորհակալութիւնս գործնականօրէն Յիսուսի կրնամ արտայայտել։ Ամէն։ Տէրը մեզի զօրացնէ։